Sir, daan lang ako, sir. Nakaw. Inom mo eh. Ikaw? Babalik ako, sir. Dadaan Huwag lang na. ako. Huwag na. Inom kayo, sir. Hindi, nag-ano lang. Nag-pintuan lang. Balik ako, sir. Huwag na. Sige, sige, sige. Dito na. Sa akin lang, sir. Bukas ka na bumalik. Bukas, bukas. Ay, kulit mo eh. Sir. Kinabukasan na yan eh. Babalik ako, sir. Okay. Inom kayo, sir. Inom sana ako ba? Ano tingin mo? Sa naupuan. Para... Pinto ka lang. Pinto lang. Pinto ka lang. Lutan sir. Sige. Okay lang. Kaya mo naman kaya. Yan. Gandang pagkagawa namin yan. Tikim lang ako, sir, ha? Tunay na cowboy. Inom ka, inom. Titikim talaga yun. Ulutan ka eh. Pulutan yan. Hindi yan ulam. Yun. Sir, sensya lang, sir. Mahal talaga pinili mo ha. Tikim lang, sir. Tikim lang. Damihan mo para Ano, sir? Para matapos na. damihan mo. Ikaw pa yung inom eh. Inom, ikaw pa yung utos. Oh, amoy-amoy pa. Ano na amoyin? Inumin mo na. Inom dyan. Cowboy? Kala ko ba, cowboy, lagi mo inom. Ay,